Arkadaşlar hepinize merhabalar. Şimdi öksürük için, balgam için size bir sürü tarif verdik. Şimdi bir tarif daha vereceğim ama bu tarifin en önemli özelliği özellikle bu balgam sökememe durumlarınız var ise ve böyle sıkışıyorsunuz mesela falan sürekli böyle temizleme ihtiyacı duyuyorsanız, yani koyulaşmış bir balgamınız var ise veya kuru bir öksürüğünüz var ise buna çok iyi gelecek iki tane bitkimiz var. Arkadaşlar şu gördüğünüz ısırgan tohumu, bakın. Şu da çörek otu. Şimdi bunlardan her birinden bir çay kaşığı alıyoruz. Tamam mı? Şöyle çay kaşığı alıyoruz. Çörek otundan da bir çay kaşığı alıyoruz ve havanda toz haline getiriyoruz. İyice toz haline getirdikten sonra bu verdiğim miktarı bal ile karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani yeterince bala karıştırırsınız ve bu miktarı tamamlıyorsunuz. 21 gün kullanıyorsunuz, bir hafta ara veriyorsunuz. Toplamda 3-21 yapabilirsiniz. Sigara içenler, balgamını bir türlü çıkaramayanlar, sürekli gıcık tutanlar için çok etkili tariflerden birisi. Hepinize şifalar olsun.